Tukal a i mission news ding pen, Rajit a cih khat hi na, sim thei khat India min hi ciang a. Amah pen India gam lam a om hi na, a neu tung a kipan in a, a innkuan sung uh nuam lo, a nu le pa kitawngtawng in a, innkuan nuam lo khat ang khang kha hi. A hang pen amau pen SDA Kawlpi thumai sung a om hi na. Tua le ni khat ni ciang in a, a nu le a pa pen nasia pitek ang kitawng in a, tua le a nu pen heh lua mahmah i ciang amah le amah mei kuang ang kihal lum mahmah, mei kitawh lum in ang si hi a nu. Tua khit ciang in a amah pen kum 5 khawng pha in a, tua, no, kum 7 khawng pha in a tan 5 a kah laitak hi na. Tua le amau i, a panote khat in a amah pen pawlsang ang khai hi. Tan 7, tua tan 7 pan tan 8 ciang pawlsang ang kai na, ei hang in a kamsiatna tawh ci ding hi a, pawlsang in a amah pen lai hat lo, a innkuan sung nuam lo, gen thei man in a laite a lungsim ah om zo lo in a, tua bang teng tawh pawlsang pan a kihawlkhia in a, kumpi sang a kum 2 bang kah ciang in a, a lungsimte sia mang, piat gawp in a, Pasian tawh kigamla semsem. Tua le ni khat ni ciang in a, pastor khat in vei ahih man in a, i pawlsang ah hi, James Memorial Adventist sang a cih khat tua teng ah hong koih in a, tua teng ah sang naupang pen 936 hi na, percent 80 bang pen SDA sung hi na, tua sung ah pen border sung ah mi 243 bang a ki-om, a kikoihna mah tua sang ang kah hi. Tua le amah zong tua kipan in a, siapa i thungetpihte phawk in a, pawlpi sung ah mate Pasian lam ah nuam hong sa kik in a, i hong om hi. Tua a nu a sih zawh sawt lo in a nu kik in a, a nu kik in a amah pen ngai lo, simmawh bawl cin hi. Amah pen a inn nuam sa lo in a, a inn la tung nuam lo, sang in a border tawh bang a hong om den in a, Pasian tawh kinai na ding a hanciam in a, kum 17 ciang bang phak ciang in a, tu na plus 1 maw, a kah laitak hi na, tua mission news i zak ding pen tua teng hi na, ka gen nopna bang hiam cih leh, amah pen i gen thei hi mah ta se leh, pastor te i makaihna tawh kituak in a, Topa thuman hong mu kik maw, lampi a sa hi napi in a, ei man a eite zong i nuntakna ah amah dan a om thei ding, innkuan haksa nai zong in a om mah ta se leh, amah dan in a Topa kiangah a kilam hei kik thei ding in a mimal kim in biak Pasian thupha teng ka sung ta hen. Amen. Kician taka mission hong gensak ahi. Tuna innkuan la pawi ci ven, kong kisen, kong ding thei lo ka ci sia nu le a pawlte. Amen. sianu tungah lungdam mahmah. Tuna sumpi donna lam pai ni la, sumpi donsak din la pi ngapsak din nung e. Sawmpi te ap ni. Ni sem nai sem a ko te nuntakna hong ciam kei nuntak tung bang nang lo bang te Topa Pasian lungdam ngei Topa tuni ka kha sung tawntung hawhna ciahna te nong kithawh pia tuni ka mawk ni lo Topa nangma Sabbath te a dawn ding hun hong phate nong pia lungdamna hong ko. Bek tham loin Pa Pasian aw, nangmah piaksa thukhate sung panin na ngai dingin ka palzah tek uh Topa, sumto no khatte na mai nuai hong lui ung. Topa, hih sumte a siangtho lo omte khempeuh Topa, Jesu sisan tawh sawp siangsak in, na siangtho nong sansak in. Topa, ka itnate uh phalna nong neisak in. Pa aw, hih sumpite a kicin a kikepna, a taukang lei kut a kuluhte tawh kipelhsak in la, nangmah tawh kinai zonna nong neisak in. A kizatna ah zong Topa, a muibun khamangthang a manzo Topa, nangma minthanna sumpite hong sak in la, nong cing nong kep nong zet pia nong hopih ding uh in. Hih thu teng khempeuh le ka nuntakna ka nuntakna khempeuh ka Gumpa Jesu min suangin lungdam kawmin sumpite kong ap uh, sang in Topa Pasian aw. Amen. Sumpite nunsak i bale ngaksakte tungah lungdam ung. Tuna khan kikhen lamah pai ding uh. Khan kikhen ma thu ngetsak ding. Pan nang ngetsak. Lesson hilh ding pakhat si. A piang. In lesson hilh. Ka nuntakna hong kem hong cing hong piak uh Topa Pasian, tuni zingsang pha nuntak le lawmtak nong dawnsak in Topa lungdamna hong ko. Nangma maipha zong in Topa na ta mi bangzah kipaikhawmsak ahih manin lungdamna hong ko ung Topa. Tuni a thupi mahmah nangma thu lai tak Topa sin theihna hong pha ngahsak in. Naupangte ahi zongin, tuucingte ahi zongin Topa khan kikhen ni ka hih manin, ko i sinna sang tektek ah Topa nangma thu nungta tak ka telh theihna ding ka lungsimte nong honsak ding uh. Ka Gumpa Jesu Khazih min suangin hong ngen ta ung Pa Pasian. Lesson 10na, kikaina. Bang na sim khawm thei diam? Lesson bu i bawltak na. Ken sim na. Tom mahmah. Tom na pen. Ahi zongin vantung Jerusalem pen sal hi lo a, eite pianna nu ahi hi. Galatia lian 4, a neu 26. Tuni pen IPD hi na, Evan na kiat, Evan Michigan pai, en kiat suan suan kiat. Kiding mah tua kan tua ten cin. Ai thei bang a kikum hi ni na, a sim tek ding lam na ning. Ai suk pah ni. Thuciam Lui ah Israel Khristiante in Sinai pan a kipia thukham le lungdamna thu tuak lo hi ci hi. Kuamah in thukham bangin nungta lo hi. Tua manin Pasian in thuciam thak bawl kik hi. Hih in hehpihna tawh Jesu maipha ngahna hi. Thuciam Lui in thukham bulphuh hi. Thuciam Thak ahih leh hehpihna bulphuh hi ci uh hi. Awlrang ten pen, Lai Siangtho cih pen tang khat khawng la ziau le pial theih nading ahih luat ziau teng pan kilawm maw. Hih a man lo hotkhiatna pen cikmah hunin gamtatna kibulphuh ngei lo hi. Seven Day ten thu gen gen ciangah gamtat pha, gamtat pha, thukham, thukham cih pen langsak den ih ciangah a lulu dan a, Paul dangte nong muh dan a pen, no gamtat pha tawh gupna ngah sawmte, gamtat pha tawh vantung gam tun sawmte cih dan pen kimu na, ahi zongin ah ei Paul i upna i cih san a, Lai Siangtho dan i cih den ding ken thupi sa ing. Mate, Lai Siangtho dan a nungtate ahih leh pen bang ciam cih leh gamtat pha suang hi lo a, gamtat pha tawh Jesu kiang tun sawm hi lo a, Jesu bang ci gen dia. Ya, thukham pen gupkhiatna ngah nading hi lo napi, gupna ngah dingte zat ding hi ai ve. A kilamdang na. Gupna ngah lo dingte a ding thukham a kisam na. Kisam lo. Tua ciang gupna ngah nading thukham ahi lo hang, gupna ngah dingte zat ding pen thukham. Amen. Tel na de. Tua khit ciangin ah hehpihna bek tawh en gupna a ngah i hih manin Pasian kihel lo a thukham zuihna in zong kiman ngam lo hi ci le sen nang kiti. Kiti na. Kaina le Abel in Pasian tawh kizop zia nam nih limcing hi. Thuciam Lui in gamtat siksan in Kaina tawh kibang uh hi. Thuciam Thak hehpihna bulphuh hi. Abel tawh kibang hi. Thuciam Lui in ah Kaina tawh kibang hi. Thuciam Thak in Abel tawh kibang ci a tom hi maw. Thuciam bulpite cihna paisuk le mi tampi in Paul genna telhaksa pen hi. Thuciam Lui in bang hiam cih kan masak phot kul hi. Thuciam cih kammal in thuciam a pelhte thuak ding limcing hi. Thuciam cih pen thukham zong kici a, thuciam zong kici. Pasian ei tungah kam ciam kizang kawikawi pian e, a hangin ah themkhat thuciam cih pen Abraham tawh kam ciam, thuciam. Abraham tungah na suan le khak kong pungsak ding cihte kong kam ciam ci ni maw. Thukham i cih ciangin ah Pasian thukham sawmte zong kici. A hangin ah, hi Lai Siangtho tawm khatkhatte ah thuciam le thukham na kihel zau suk in ei a dingin ah i Lai Siangtho pen a hong sa thei mahmah maw. Tua pen a kan telsiamte ding i ci dia, pawlkhatte in Mizo pau i siam a le Mizo pau tawh i saikal zel kei le i lai siam kei le, ci nawn lo. Tua hi ciang Kawl pau siamte, Mang pau siamte na i etkal lo. A diakdiak Mang lai siamte bang ei lai zang nawn lo mai ve, bang hang hiam cih leh a kisel tampi tak om e maw, thuman thutak a kilangtang a hih nawn lo ci mai dia tampi tak om hi. Hih teh mawhna omna ah Pasian in Adam tungah bang sisan thuciam pia hiam cih Piancil a lian 1 a neu 28 ah. Pasian Abraham tungah bang kamciam na pia hiam cih leh, ci pha un la, pung un, ci. Huih lah vasate le a bopa ganhingte khempeuh tungah upna nei un. Lai Siangtho siamte bel Abraham pen i ganhingte a min phuah, a phuahsak Abraham, Adam hi ci ven maw. In tua pan na, hih tengah, hih ang bang khan na, sorry. Hih tengah pen Piancil a lian 1-na sungah pen Abraham tungah ci pha un, pung un, ci-in ah leitung a ganhing khempeuh tungah upna neisak hi. Mihingte en leng lamdang ka sak mahmah, sang khawng a lauhuai mahmah, sai khawng a lian mahmah, a lauhuai mahmah pen mihing pen lau mawk a, vang nei maw, tua vang neina pen Pasian hong piak hi. Gul khawng hong tu nuam hong delh hi leh a lauhuai mahmah, ahi zongin ah Pasian vang, tuate vang piak hi. Ganhingte hong lau nading a Pasian vang piak hi, ci ciat hi, mihingte hong panna maw. Piansak kipat a kipan nupa kitenna, nasepna, Sabbath cihte thuciam hi ci. Hih teng bang en pak leng, pawlkhatte nupa kitenna khawng Lai Siangtho in gen napi in, nungak a le nungak siangtho a om hi, tangval a le tangval siangtho a om hi, bangmah tawh mawh lo cih khawng gupkhiatna ahi lam kilang ahi lo. Pasian in Eden huan pan a kitenna a na pia ahih lai pen, kimial kha maw, pawlkhatte in ah kimial in, a siangtho nuntakna ci-in ah amau deih lam a Lai Siangtho deih kaihna khawng teng pan zong hi. Tua hih pen kitenna, nupa kitenna, kitenna bek bang na ci leh a lauhuai ding hi pah lai, bang Lai Siangtho cih pen a mal mal a thupi sia. Kitenna bek na ci leh numei le numei kitenna zong kitenna hi thei ve maw. Pasal le pasal zong kitenna hi ciau ve maw. Ahi zongin ah hih tengah nupa kitenna na ci ngiat ahih manin ah hih tengah kician mahmah hi. Numei le pasal kitenna pen Pasian piak hi ngiat hi. Pasian thuciamna na pau hi. Nasepna, na sem ding hi ngiat ahi ve. Nasepna cih pen bang ci hiam cih leh kei bang na sem, ni thum sung bang na sem kei leh i hi ngeingai in nop khol lo e maw. Gim luat veva lo a nasep pen Pasian thupha i dan, i cidamna, i an kam zong gim in ah, i ihmut zong kikham in, i ihmut zong nuam se ve maw. Na sem kei leng pen i zong kimu thei khol lo, an kam zong gim se lo ci dan. In nasem lote a dingin ah pawlpawl in om, in nupi ahi zong te a dingin ah tua mun ah bang kimu thei hiam cih leh exercise kisam mahmah cih hong kilang maw. Tua pen Pasian thuciam hi. Sabbath zong Pasian in thuciam hi cih a teng kilang hi. Deihna bul, a deihna bulpi in singgah ne kei in cih phawk ding deihna ahi hi. Thuciam deihna bulpi. Singgah ne kei in cih ciangin ah i phawk hang in ah Pasian in na khempeuh tan nei lo a koih meimai hi lo ahi lam. Tua khat hong phawksak. Nihna, Pasian na khempeuh a baihsa hong pia thei lo a ahih zenzen hangin ah ei lam pan i sep ding khat Tua hi kiau cih te khat nei om ta hi ve maw. Break khat om sak ai ve. Tua ahih manin ah Pasian in ei koi dan hong deih cih pen sau gen nuam leng tampi tak om lai maw. Piakkhiatna ah zong ei piak loh hang Pasian in na sem thei lua. Ahi zong ei thupha piak nuam manin piakkhiat kul. Ahi zong tuate gupna, gupkhiatna zong Pasian a hoih ding bawl nuam leng bawl thei lua. Ahi zongin ah ei lam pan i sep ding, i zuih ding khat na na bawl kiukiau cih hi teng pan ah, singgah na ken cih pan ah ei lam pan ah Pasian tungah i sepkhiat ding Pasian hong kalhna hi teng pan ah kimu khia sa ing. Thuciam, thumang, thuciam in thu mang unla nungta un cih thubu bulphuhna hi ci. Thuciam, dena cih thuciam bang hi ta. Pasian thuciam in ah nasepna zong hi, nupa kitenna zong, Sabbath zong hi, singgah na ken cihte na hi ahih manin ah tua thuciamna pen nungta un cihna bulpi hi. Pasian in ne ken a cih pen i nek a leh nungta lo ding cihna hi pai ve maw. I nuntak nading a thuciam khat a na bawl. Mawtaw bang hi leh i hat luat loh nading a brake a om kul ve maw. Tua bang mah a brake khat i neih theih nading a Pasian a na kham thu khat om vilvel den hi. Pasian a piang thei lo dingin ah bangmah thu pia lo hi. Leitung mihingte pen Pasian in thuciam, ahih kei leh Pasian thupiakte pen hamsa sa in ah, tua ci deuh, tua ci deuh. I haksatna pen ei le ei mah le mawh kiphel den thei. Bang hi teng a bang na ci hiam cih leh Pasian in a hi thei lo ding bangmah na pia lo hi ci mawk hi. Jesu mahmah zong amah mah leitungah mihing bangin hong piang na, i hih theih ding ci le sa in hong piang a, tua i zuih theih ding a man hong nungta to a dih manin Pasian in ei hih theih lo ding bangmah bawl lo hi ci maw. Adam le Eva in thuman lohna ding teel zaw hi. Thuman lohna ding Adam le Eva in teel, tua leh ei tawh zong i kibang diam? Adam le Eva in hih singgah na ken a cih pen tu hun ah zong ei zong i hih loh ding mah a na om suksuk hi a. Tua thuman lohna ding i teel zawkna in bangzah ta in ah kamsiatna hong tung hiam cih leh mihingte hih theih loh mawhphelna kisam ta. Ei a dingin ah mawhna i zuihkhialh khat pen hi ziau, ol ziau no tawh kibang ahih hang tua pen ei le ei a kiphel thei nawn lo. Pasian in a Tapa sisan tawh hong phelh kul a na hi hi. Hih pen i mawh khak ding pen Pasian a dingin ah bangzah ta in lauhuai a, bangzah ta in ciliak huai a, bangzah ta in na na sia hiam cih pen hi tengah mihing mawhna tawh kizop ding lampi Pasian in hong bawlsak pah ding hi cih pen ei a dingin ah lametna lianpi khat hi. Piancil a lian 3 a neu 15. Nang le numei kikal ah kihuatna na piang, kihuatna ka piangsak ding a, amah in na lutang hong sunim ding a, nang in na khetul na tum ding hi. Hih pen mawhna hong om khit ciangin ah, Satan in numei do ding. Numei cih pen bang hiam leh theihna, pawlpi maw, pawlpi hong do ding hi cih thu hong om pah hi. Tua leh tatkhiatna kamciam kikelh masakna mun hi ci. Khrist sungah lametna kikulna na mu hiam? Hih sungah lametna pen Dena ci mawhna pen hong om a kipan pen Pasian in ei a dingin ah planning ci dia, gelna, siman king khat na na kum vak suk hi. Tua pen ei a dingin ah hamphatna lianpi khat hi. Thulu kik a Abraham tawh kisai thuciam Piancil a lian 21. Na min, nang, Pasian in Abraham pen, nang minam lian ah kong suaksak ding a, thupha kong pia ding hi, na ci hi. Pasian maipha a ngah zawh nading Pasian tawh kihopih nasem cih kimu lo hi. Pasian pen, Adam, Abraham pen Pasian maipha a muh nadingin ah nasem hi ci lo mawk hi. Pasian maipha a mu dingin ah nasem hi lo in ah, Pasian sawl a mang dingin ah nasem ciangin ah Pasian in ama maipha musak cih maw, kiukiau a. In ei mihingte nuntakna Pasian maipha zong ci-in ah, mi tampi tak Pasian maipha zong, maipha zong cih pen a khial ahi lam hi le sen. Pasian maipha zong ding i hih sangin Pasian thu mah, Pasian cih bangah a nungtate in ah Pasian i lungkimna kingah in ah, Abraham zong thupha na pia in ah minam lian kong suaksak ding hi na ci. A kisam khempeuh tawh kopin nasem cih kimu lo hi. Pasian in sem hi cih Abraham in a up kul hi. A tapa a piakna i et ciangin ah Pasian in na sem thei hi. Pasian in kei a dingin ah na sem ding hi cih a up manin ah Pasian lawm cihna zong na ngah. En zong Pasian in na khempeuh kei a dingin ah hih thei hi cih i up ding kisam hi. Piancil a lian 15 pan 6. Ta nei ding kamciam a ngah zawh kum 90 val khit teh Abraham in ta nei nai tuan lo hi ci mawk ahi ve. I thunget pen ei zong i ngaihsut theih ding ah kum 90 val bang thunget ngah lo i hih leh i lungkiat loh nading a hi Abraham tangthu pan a ei a ding pen khansak ngai. Tun pawlkhatte a dingin ah ka upinu ka tawng nu bang cin Kawlram tawh kiteng hi mawk ahih ciangin hamsa mahmah. Aman zong cih le cih thei lo. Khuk in a thunget ding bek ama hih thei hi. Kum 7 sung mah thunget thei teh i kawm suak thei ci. Hi Abraham ah pen kum 90 tak hi lai. Ta deih mahmah, ta ngen, kum 90 bang Pasian ta na pia pah lo cih i ngaihsut ciangin Pasian i deihna koici dan ahi tam cih ngak zawh a kul zia hi tengah kilang. Abraham in Pasian um mahmah ahih hang Pasian kamciam bangin a pian takpi diam cih a cih hun zong om veve ci mah. Na khat peuhpeuh a piang thei lo dingin ngaihsun mah lecin upna tawh kalsuan ding cih ding a, upna tawh kalsuan ding a om hiam? Bangbang piang ta leh koi bangin ngai nawn veve ding na hiam? A diakdiakin Pasian tawh i kizopna no koici ngaihsut i ci khawng a teh Pasian tawh i kizopna khat kilamdang hi ven maw? Pasian tawh kizopna i ci khawng a teh kiphawk diak ahih leh i ci a nat loh teh en koici ngaihsut thei ding? I ci i dam a thupi cia i phawk siam kei leh kei bang Pasian hong na sak kiaukiau zel in Pasian kiphawk pah mai ahi ve. Tua pen mipil dan hi lo hi ei guai. I tuah taktak teh thu kithei pan ahih pen kai tai maw, thuak hi ta. Sihna dong a tua a thuak hi leng ei koici i kikhel tam cih mate i ngaihsut dingah i kigingkhol ding thu tampi tak om hi. Mipilte na hiam leh bangci hiam cih mite i tuah thu panin mipilte in bangci hiam thu hoih la thei. Mihaite na hiam leh kei bang i pai. Pasian thupha telsiam lo a i om ciangin ah natna tawh Pasian thu hong hilh pah pah hi. Tua ahih manin ah i nat ciangin ah Pasian kiphawk teutau mawk pan ahih ciangin ah i dam in zong Pasian kiphawk ding tua pen thupi mahmah hi ci phawk tuan hi. Abraham le Sarah, Abraham, Sarah le Hagar. Hih tengah pen Abraham na hi nai lo. Piancil 4:21 ah Na sim kha na aw. Hih tang ngan pen peuhte i mipa hi. Habul, tua dan khat uh a min ciamteh kha kei na. Tang ngan tung pen peuhte pa i ci dan khat na ciamteh kha. Nuai pai sung ni tua pen i thulu tawh i nematna maw. Abraham pen gen ni. Abraham, Abraham hi nai lo, Abraham. Thupha ngah ma Abraham hi nai. Tate Sarah zong Sarai na hi. Hi nai. Abraham, Pasian thupha piang ma Abraham hi nai. Abraham a cih pen Pasian thupha piak hi ciang a min kilai. Sarai zong Pasian thupha piak hi ciang a Sarah na hi ci khat. Hih tengah simsuk leng Abraham in Pasian kamciam a up lohna in kizopna nei hi. Abraham zi Sarai a lak khit teh letsong dingin Hagar a pia hi. Tapa nei dingin kamciam ngah zawh kum 10 val khin hi. Sarai in ta nei lo. Sarai in ta nei lo ciangin ah, Abraham adingin ah zi neu khat na guan a, tua pen Hagar hi. In suan le khak nei lo mawk ding ahih ciangin ah, na sila nu tawh kiteng in ci-in ah Sarai in Abraham pen na thu na pia in ah lumkhawmsak hi, kitengsak hi ci mawk ahi ve. Tua pen Pasian na deih lo hi. Ta hong nei uh a ci, Pasian kamciam ta hi lo hi ci mawk ve. Tua sila nu tawh kiten pen Pasian kamciamna na hi lo. Tua pen ci le sa ngaihsutna hong khan tak ciang Pasian deihna koici ci hong tel lo ciangin ah, Pasian kiang panin ah Abraham pen lam hong pial hi ta hi. Upna picing Abraham zong lam pial kha hi ci mawk e. Hamsatna munte ah a upna kiam hi ci. Abraham in gam luah dingin Ishmael koih dingin Pasian kiangah hong ngen hi. Pasian in tua a ngetna pia lo hi. Ishmael pen Hagar a sila nu i tapa ahih ciangin ah, Pasian tua tawh Pasian kiangah a tapa ngak sawm a leh Pasian in tua pen na na sang lo hi. Tua khit ciangin ah tun Abraham in ah, Abraham hong hi ta hi. Pasian thupha piak pa ahih manin ah Abraham in Pasian kamciam a muang hi leh innkuan hong huai lo ding hi. Hih ciang Ishmael hong piankhiat leh Isaac hong suah zia en kak in, Piancil a lian 17 neu 25-na. Sarai kici hi pen, Sarai pen Sarai kici nawn lo ding a, Sarah kici ta ding hi. A hangin ah minamte nu hi ding hi ci-in ah thupha pia hi. Pasian Sarai kici nawn lo ding a, Sarah a kicihna ding a khiatna in pen minamte i nu hi ding hi ci-in na na kigen hi. Abraham in zi a neih in ah kum 100 pha ta hi ci mawk ve. A zi pen kum 90 pha hi. Tua hun lai a te thahat lai mahmah veve, tua veve maw, kum 100 ciangciang khawng pen Ei a dingin a kum 20 gual hi tawh, ve mah kum 1000 bektek nungta mawk ahih ciangin a thupha ngah ziau mah hi. Abraham zi pen Sarah hi a, a zi neu pen, zi neu zong kici thei a, sila zong kici thei a, tua pen Hagar hi. Hih teng munah i et ding bang, bang teng khansang ngah i et tua. Abraham pen Pasian hong up lai-in ah, a sila nu tawh kiten ta hi. Tua tapa pen Pasian kiang ap sawm, Pasian sang lo. I muhkhiat damna tua sungah thu piang. Ken khat kong gen sin dih. Hih munah, kei munah, Abraham zong Pasian, Abraham pen Pasian muanlahna hong nei hi ci-in ah ei zong a khial thei mah hi hang cih lam tawh hun hoih i lak loh ding, kisikna man tawh Topa zuante i hih theih nading thungetna le kiniamkhiatna kisam hi. Bang hiam cih leh, pawlkhatte in ah, Abraham zong Pasian lawm cihte hang khial thei ahih teh ei zong i khial hang Pasian maisak inteh cih lamsang tawh maw, i letmiau het loh ding a, Pasian mah i zon ding a, thungetna le kiniamkhiatna tawh Pasian i ap ding zong thupi sa ing. Hih tengah Abraham na khial kha hi. Ei dinmun ding kituat leng ei guai. Pasian ta nei ding hi teh, ei tung kong pungsak ding hi. Minamte khempeuh i nu le pate hi ding hi teh. Ci napi in kum 10 bang ngak cih pen en tua danin ngak zo diam? Ngaihsun huai mahmah e maw. Ko ngen den doi zing le nai a piang kideih mai e maw. Pasian deihna hi maw, hi lo maw cih pen leitung mite in kiphawk kha ngei lo. Khat pa bang khat in thu a ngen in a ci e, mate theih theih kha. A inn gei a tei ko in a liap den an cia kha vilai khawng ciang a, a inn uh liap den in tho zong tam ve maw, a inn gei a, inn gei na singkung ko pen. Topa hih singkung khinsak in cin thu ngen maw hi ci. A ha tong pen kau phat lo mai ci khawng. I upna dante tua dan peuh hi. I thungetna in Pasian deihna om tam, a om kei tam ci en i ngaihsut kik khak loh teh Pasian tawh kigamlatna hong nei theisak hi ci i mu theihna Abraham tungtawn. Abraham in pen na na ngak zo tuan lo maw, kai lamah zong maw. Ai zong na en tua i etteh ding hi lo a, a mai hoihna koici dan a om a, Pasian koici thupha piak hiam cih lamsang i lak ding tua deih hang. A ban pai ni. Hagar le Sinar mual ci. Galatia lian 4 neu 21 ah. Sila. Sila hi, a hi lo numei tate i hi hi. Nidangin ahih leh sila cih bang om in ah, numei cih zong kikhenna om deuh in ah, hih munah sila kikhen nawn lo, numei le pasal kikhen nawn lo in ah, gupna thu ah, gupna lamah a kibang hi hang cih Galati sung ah gen hi. Pasian thupha a ngah dingin Pasian in amaute tung pan bangmah kamciam ngen lo hi. Pasian thupiakte a zuih laisiah uh thupha ngah ding uh hi. Paikhiatna lian 19 neu 5. Za thei ding cihna hi. Hebrew laimal in a thumang cih pen za thei ding cihna hi. Gamtatna lungsim in Pasian hoihna mu dingin hong kihilh lo hi. Gamtatna tungtawnin Pasian hoihna mu dingin hong kihilh lo hi. Pasian kiangah zuat ding sangin Israel mite amau le amau kimuang kha uh hi. Hagar in Sinai le gamtat tawh diktatna Ina Hagar cih pen kua ia le i tel lai na. Abraham sila nu a kei le Abraham nu ti maw. Tua in pen Sinai le gamtatna tawh diktatna ngah dia lamen mite gimcing hi ci. Galati pawlpi in hehpihna pana amau gamtatna sung pana diktang dingin kingaihsun uh hi, kingaihsun uh hi. Hih tengah tuhun Ishmael le Isaac ci. Israel mite in amau le amau Abraham suan le khak hi hong ci-in na kiliansak ahih manin Paul in tuate thuhilhna na nei hi. Jerusalem khuapi Jewish Christian biakinn khualpi thupha. Jerusalem biakinnpi pen na kisak theihpih uh, tua khong na gen tua kiciang thukham pen a kipatkhiatna khong na kisialpih uh maw. Ko thukham a lente, thukham kipatkhiatnate, thukham a neite hi uh ci-in ah, Israel mite na kipat, na kiliansak hi. Tuna na i cing, amau tuate na kiliansak hi uh hi. Tua bangin thukham mite in Abraham suan le khak taktak hi lo hi. Hih tengah tenteng telkeh suk in ci. Pawlkhatte in ah nunga Four Week ka paina bangah Sabbath i cih pen Israel mite a ding hi na ci. Israel i cih pen hih tengah tel taktak hi pen khalam Israel, Pasian um mi a i hih nak leh khalam Israel mi hi lel lo maw. Pasian thu a zui mel lo, Pasian thu a mang lo, ahih kei leh Pasian a teel lo mi khat a ding in ah khalam Gentile mi hi lel lo. Israel le Gentile i cih pen i ngaihsut khial lo ding. Mi in ah hih ci le sa Israel-te mahmah Pasian a teel tawm hi, Pasian a gukkhiat ding nam hi ci-a a ngaihsun khatte a ding in ah bang a kizom hong paito ding hiam cih leh thukhamte bangte phiat, thukhamte khul nawn lo, dong hong pai in ah ni khat peuhpeuh i zat hangin cih khawng tampi tak kizom to sak mawk ai pen pawlkhatte i khialhna maw. Tua ahih manin ah khalam ah Pasian um i hih nak leh Israel hi hang cih theihtheih nading tente a Lai Siangtho nung dah mai. Tua bangin ah thukham bul um mite in Abraham suan le khak taktak hi lo hi. Unatna bulpi in nei uh hi ci mawk leh unatna tawh amau a kisak theihpih lai uh. Israel mite in zong Sinai a kipia thukham siksan in gamtatna bul uh hi. Israel mite Pasian deihna tawh kituah loh zia hi tengah, Sinai a kipia thukham pen siksan in ah gamtatna na bulphuh hi. Gamtatna hong bulphuh ding hi het lo hi ci. Pasian zuihna ah dena gen khin a mate. Pasian nungzuihna ah Pasian deih gamtatna in Pasian a neite a dingin ah gamtat tawh tonkhawm a, ahih kei leh thukham tawh tonkhawm bek a, Pasian a zui le Pasian a nei lo, Pasian a zui lo a nei lote a dingin ah tua gamtatna zong a kiman ngam lo hi ci. Isaac mah bangin Gentile mite zong kamciam thuciam sungah kihel uh hi. Galatia lian 8 neu 28 ah Isaac mah bangin Pasian thuciam hangin Pasian tate i hi hi, hih tengah suak ta hi. Galatia lian 4:28 ah Isaac i cih pen Pasian i Abraham tapa hi a, ama suan le khakte, Abraham suan le khak zong kici thei, Isaac suan le khak zong kici thei. Tua pen Pasian tate, eite zong thuciam, Pasian thuciam hangin Pasian tate i hi hi. Isaac mah bang, Isaac cih pen Israel zong kici thei. Isaac hong suah ciangin thupha bek hi lo, langpanna, lawhsiatna zong hong hi. Isaac a dingin pawi bawl, Abraham in pawi bawlsak a, min thangphatna pahtawina a ngah laitakin Ishmael in zahpih ciamnuih bawl a thu pulak hi. Isaac hong suah theih loh teh Abraham in zineu hong nei in, tua zineu tawh hong suak Ishmael pen hong suah khit teh Isaac hong piang pan hi a, tua pen Pasian in Isaac, Ishmael Pasian in a ap sawm teh Pasian pen sang lo ci piang maw. Tua ciangin Isaac hong pian ciangin Isaac pen Abraham in minphatna pahtawina pia in a pawi hong bawl ciangin a, Ishmael in ciamnuih bawl in a thu na pulak hi ci Piancil a lian 21 a neu 9-na na kimu thei. Gam zawh ding tapa tawh kisai in khat le khat kilangneihna, kimuhdahna hong dim ta hi ci. Isaac in langpanna a thuak hangin itna, utna, maipha ngah, maipha ngah veve hi. Tua in a pa gamluah ding ahihna kitelsak hi. Hih teng pan a, mi in bangzah tan hong haza zongin a, ei en itna i neih veve nading pen hih Isaac tungtawn a kimu thei hi. Itna, utna, maipha ngahna hong nei veve hi. Pasian na hu, tuate aman itna na nei man a Pasian na hu in maipha ngah hi. Upna Isaac bangin a gam luah ding i hih man thu ukpih innkuan sung pan na bawlsiatna langpanna hong om teh lamdangsak ding hi lo hi. Innkuan sungah zong langpanna hong thei uh maw. Tua dan hong om thak a le innkuan sungah zong Abraham te innkuan sungah zong kilangpanna na om ahih manin ei zong lamdangsak ding hi lo a, thungetna tawh pan ding hi ci. Hih sungah kei bang man ta kai le kuppih ding om na Israel, khalam Israel le taksa Israel ci hong thei khin mahmah sam ni mate. Tua pen hi teltel khang lo ding, tua lo ding ding hi. Pawlkhat in Lai Siangtho tang khat peuh a sim manin Israel te mahmah Pasian thupha pia tuam hi, a gum tuam hi i cihcih lai a le a thupha ngahna ciang khat peuh om mah napi in gupkhiatna thu ah tuate, tua pen Israel te en huai lo mawk hi. Bang hiam cih leh amau pen leitungah hong lian ding, leitungah kumpi hong sem ding a tu dong na na ngak lai uh ci mawk a le, dah huai a. Jesu pen amau lamet bang pai het lo in a zong thilthia amau theih khuaneu mahmah mizawngte sung pana hong pai mawk takteh amau i lametna pen tangtung thei lo in tu dong mah in a Jesu a na san lohna uh pen kha thu lamah en huai het lo hi. Ci le sa lamah thupha pen bel ngah mahmah in ahi zongin a khalam Israel i hih lam i theih a le ei a dingin a khalam ah kimuanna le lungmuanna om hi cih lesson hong hilh hi. Gen ve nuam na guai hi tawh kisai bunatna cih khawng Israel te na hih leh hih tengah den a sim mah bangin a amau pen Judah khuapi Jerusalem ah biakinnpi khawng peuh na kisiampih, biakinn a gol mahmah, manpha mahmah kha deuh maw, mun tawh kham tawh kibawl hi cih za ngei hang. Tua ciangin thukham pen ko i nei hi, ko kiang pana Mosi thukham a kingah hi. Ko i kep hi, ko kiang pana kikawpi hi, ko kiang pana thukham a om khia hi cih khawng kisialna na neihna a bunah khawng uh kisialna na nei, Pasian deihna taktak ahih leh tuate na hilh lohna Pasian in ei zong khalam ah Israel te hi hang cih pen Galati sungah na na at hi. Tua hi ciangin ah haksatna cih khawng, langpanna cih khawng, thu haksa pen innkuan sungah zong kituak thei mah hi. Tua pen ei bek a tuak i hi lo, tel in ah, hi leh Abraham te innkuan sungah zong, innkuan sung kidona, kikaldona, kilungsim neihna, ki-elna a na om ahi lam mu leh ei zong i tuah kha a leh, tuate pen Kha Siangtho mah, huhna mah ngen a, i do zawh ding, i do zawh nadingin ah tua thu i nget ding kisam ding hi. Hih Abraham tawh kisai na phawk om na ve. In naupang teng tun man na ho toto na. Abraham i suan Israel, tua kha lam Israel le taksa Israel a kikana bel. Lesson siapa gen lo mana tel tek ni in tu dong a Israel te a leitung thupha mah a ngah tang tuam hi ci a a kigen tantate a hang bang hi cih leh, tu dong a Israel ten a vun khawng mah a tantan lai maw cih ahi zong. Koi dan e tam, hih a kha lam Israel te na khuplet zo nai lo a, a taksa Israel te pen tu dong a a galvai mahmah, hat ngiat, khauh ngiat a ci mah pen koi dan a thupha mah ahi tam. Pasian in a Israel liplip pen a it tang tuam mah maw le. Ei, kong dotna a tang cin kei in. Tua khat Israel te i vai i gen gen pen. Ken tua tawh kisai khat ang gen kong kei. Hi US a billionaire pen maw, 65% a khat pen a langsa a tam zaw phial maw. Tua pen Judah Israel te ci ni maw. Amau sung thu a kikan tak ciang a bang dia hihte pen millionaire ang hi kei uh hiam ci a maw. A kikan tak ciang a hih scientist, bang ci a lai thei ten maw. A kan tak ciang a bang ci hiam ci leh amau pen sawm a khat pen mun thum a khen uh ei ve. A sum lut 1000 a ngah uh leh 100 en khen leng pen ei pen tavuan ci kisa ta maw. Amau pen 300 bang khen hi tua. Khat pen ka gen ngei sa dan ma meigong tagah te a ding maw. Nihna leuleu ciang a biakinn a ding. Tua amau sumpi donte pha lo maw. Tua dan in a khen tangtang uh hi ci. Tua hang a amau i sung thu ci ni maw. Tua khat dong ken um mawk ai ve. Ei dong sinsin leng lem in um piang in. Kei zong tulak a kawm tulak a ka sim tak tua piakkhiatna lam hi ve sim kai. In lamdang ka sak. Hih meigong tagah na sum, kamsang nun bang na ci hiam cih leh, meigong tagah te a ding pen na sum uh, na puansilh lei ding uh, na inn sung zep nading uh, sip tan in mate khol un. Kal khat ahih kei leh kha khat in meigong tagah muh un. Tua ding a Pasian in no thupha hong pia hi ci mawk hi. Tua ciang na ut hun hun a pia, na ut loh ciang pia lo cih ding hi lo hi. No i nuntakna pen Pasian hong thupha piak pen tua meigong tagahte huh nading Pasian thupha hong piak pen mangngilh kei un ci mawk hi. A ni khut phangte, i numei sumpite le tuamtuamte tu dong in, mi haksate i huhna hiam cih maw ngaihsut huai. In tuate tungtawn a Pasian in thupha hong pia ahih lam sawm a khat bek hi leh, ei pawl sungah sawm a khat a man tam ni ve maw. Pasian thupha koici danin ngah i hiam, i cidamna tawh zong thupha bek hi mah e maw. Ahi hang thupha a dim le a ngah theihna uh pen Israel te bang, tua kici mai ve, sawm a khat khit a. Tanglai a mi siangthote i tangthu-te i zakzak ngei i phawk ding ding a hoih ka sak bang om hiam cih leh, biakinn ding bang, ei a bang i tan masa gina khol lo pen maw, amau pen 120 a cih leh 1000 bang pen lele maw, ci a, 2000, 3000 pian. A ke, a sum kemte bang tam lo ta hi ci liang ina. Cih zah dong a ahih teh thupha sang tak cing mah hi ci ken maw hi. Tua ciang ina sum lam sang a te kamsang nung deihsak a, mawtaw hoih pipi khawng, inn hoih pipi khawng i lei zawh a, a val i piak zawh le hoih mahmah ding a om. Ahi zongin tua bangmah mi huh nading pia zo lo a, a nungta i hih leh i nuntakna man nei lo zang bang tam zang ding pen. Tua in ah i ngaihsut ding ah piakkhiatna lam ah mi zawngte huh ding, mi haksate huh ding le lungdam koh sum hi pen i neih vet ding. Tua kamsang lim gen mahmah maw. Tuate in ei thupha ngah nading bulpi hi cih mukhia ngei. Lungdam hi. Hih pen tua san ah hih America i tun ciang ei le kumpite kisai mah amah na i bilte ah tua nasia taka kisai in, tun mawtaw hoih, inn hoih i cihsa pha ma a tuate pen en a ba la kei maw, ei sung pa lo. In tua i bilte ah, i mawtawte ah, i mawtawte ei lamdang in i tu i tai la kei mawk leng mi nong zawn zo nawn. Ei a si ding hi to ta. In a tuate na i kha le Pasian i kilawm khat veve ong dal ding a tua tentan kha in. In kuan ten ta ten na. In tua in a i nuntakna sungpi ong hong buh to maw. In tuate a sun a khat veve ei lamdang a inn bil om lo, tui bil om lo, i muh sungsung te a vai a hawm le, vai hawm nopna khat i veng pana a na dawh ding lian khen khat pei i bil ding a i bil tuan a bil sa hun om ahi. Tua hi na pe nuam mahmah na pi hang i piak zawh hun om veve. In a val tai i om i pe zawh ta. A na tawh i pe na zan khat bang om i sa te bang sa pa sen na me. Om to ta. Piakkhiatna lam sungah bel a haksa mah om veve. A cih te maw, kei cih nopna, mawtaw lei lo ding cih lo. Kei a kigen cih lo. 20,000, 20,000 bang i lei sang 20,000 hi le, i bil khat te. Ei le ei, nang le kei, nang le nang, kei le kei a cih lo. Ken kuamah bawl hi lo maw. Tua hi le, a tam man le tawm man tawh i bil dan, ei hi le, i huh zawh dan, i khawl thei maw. Na cih takin mawtaw lo tawh kan koi mah kipai kei. Cine lungdam in a pang ten.